Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarihi fid darain amin. Dan terabdol bahwa dimandikan akan dia di bawah atap dan barang sebagainya. Artinya sunat memandikan mayit itu beratap tempat pemandiannya. Baik ada ruangan yang memang beratap atau di luar ruangan cuma kita ulahkan lelangitannya atau penutup atasnya. Itu yang terabdol. Jadi dan terabdol maksudnya paling abdol bahwa dimandikan akan dia di bawah atap dan barang sebagainya, dan di atas tempat yang tinggi seperti papan atau katil supaya tiada kena percik air. Nah, jadi memandikannya disunatkan di tempat yang agak ditinggikan, orang bahari di atas gadang, orang bahari. Wah, ini kan diolahkan sudah tempat pemandian khusus. Tanyaman sedikit mandi. Atib jangan dimandi di lantai, diandak di lantai misalnya. Kada ditinggikan. Jadi paling kada kayak orang bahari begadang. Kalau ini sudah bagus lagi. Ada tempat pemandian khusus nah agak tinggi. Di antara tujuannya jasidin supaya tiada kena percik air. Supaya air nang digayung, nang pacang dimandiakan kada karena percikan air nang dimandiakan kepada mayit tadi. Nyaman sudah wah ini kan. Memang ada alat pemandian khusus. Dan itu mungkin tanyaman bagi orang yang memandii daripada begadang. Atau daripadanya sebahagian ada juga. Itu kan sekedar inisiatif aja. Kada jahat bagus juga gitu. Anak banyak nih. Lalu anak berhunjur, berbaris. Orang mati, abahnya diandak di penghunjuran. Kada bagus juga gitu. Ngalih orang mandi. Lu tanya JP nang apa kalau para tampah tuh. Dan itu kada mesti je menunjukkan bahwa mereka ini anak nang bakti. Kada ada kaitannya gitu. Jadi supaya orang memandi nyaman. Dan tujuan tadi supaya jangan terpercik air nang dimandiakan ke gayung air nang telah disediakan. Nyaman deh nang kayaknya ada nih. Tempat pemandian khusus kan. Dan dihadapkan mukanya ke kiblat serta ditinggikan tempat yang pada pihak kepalanya supaya segera turun air. Nah, jadi kayak orang sudah mati kan. Batisnya arah ke kiblat, muhanya arah ke kiblat. Nah, cuma mandi jisin kepala ditinggikan. Supaya air turun cepat, kada rata kayak itu tuh. Dan memang pemandian yang ada itu kan, soal melihat lah, kan bertinggi juga kan, kepala agak tinggi, kada nang rata tuh kada. Tempat nang keandakan papannya itu kan memang agak tinggi kepala pada betis, supaya memang banyu nyampak cepat turun. Pas dah kayak itu. Dan dimandikan dengan air dingin, karena air dingin itu mengecutkan badan. Dan air hangat itu mengandurkan dia. Jadi dimandi dengan air, maksud air dingin itu bukan air es kan. Lo buat es supaya dingin kan. Maksudnya air nang kada bejarang tuh. Bahkan mun orang bahari itu air nang tapa malam jorang tak dingin. Nang sudah malam semalam kan digayung buat deh. Tapa malam dingin. Bahkan orang bahari itu nang air nang dari dokon dari dokon bahari itu. Maksudnya jangan kadusa air panas.
Kenapa tang? Karena bila air dingin tuh ini mengecutkan badan. Lu badan ini tak kurucut tasintalnya, tapi sit ada longgar. Sementara bila air panas, lu puri-puri ini longgar jadinya, ada pisit tuh itu. Nah, itu. Hati jangan kada air panas, mau kada parlo. Air nang biasa aja kan. Air maksud air dingin tuh bukan air es kada. Tetapi jika berkehendak kepada air panas karena sangat dingin, mungkin cuaca sangat dingin benar, terlalu dingin bulang banyu nih, perlu dipapanasi saikit, nah silakan. Atau karena menghilangkan deki ini minang mangandal, atau bekas-bekas kotoran di awak minang marikit, kada tabesuhi, kada tabersihi waktu sidin garing. Nah dengan air panas tercapat lunturnya kotoran tadi, ketimbang air dingin. Nah jadi tetapi jika berkehendak kepada air panas karena sangat dingin banyunya misalnya, atau karena menghilangkan deki atau najis nang merikit misalnya, maka yaitu tiada mengapa, bagus saja sidin. Ada pangmaslahatnya kan. Dan air masin terutama daripada air tawar. Kalau orang na pinggir laut ada air laut, dibanding air tawar nang kayak air sungai, bagus air laut karena ada kandungan garamnya. Ya bila kandungan garam tuh ada, talambat buruk. Buktinya mana? Iwak wadi loh. Iwak wadi itu kan ya karena beuyah talambat buruk itu. Nah, ini mun orang parak higa laut di mana? Kadosa banyu besa dibuati uyah kadosa. Kada anak mau di orang mati kada. Ini andaikan ada pilihan air asin tuh ya air laut lah bahasa kita. Tak bagus daripada air tawar nang kada bedasa nang kayak air sungai, air sumur, air liding. Dan wajib atas yang memandikan dan yang menolong dia memeliharakan matanya daripada menilik kepada barang yang antara pusatnya dan lututnya. Kan mayat itu ada aurat, ada bagian yang kada aurat. Pamandiannya, tukang tolongnya wajib menjaga mata, jangan melihat aurat si mayat antara pusat sampai lutut. Wajibnya tuh. Nah sementara untuk bagian yang lainnya, ke atas pada pusat, ke bawah pada lutut, si tukang mandi dan nama nolong sunat, jangan melihat, menjaga mata. Makanya kan orang biasa pakai tapih loh supaya jangan melihat awak si mayat. Kada wajib pang kalau untuk nang kada aurat. Kalau untuk aurat wajib tukang mandi nang menolong menjaga mata dari aurat si mayat. Kalau nya kada aurat bagian atas pusat ke atas atau ke bawah pada lintuhut, itu sunat si tukang mandi menjaga mata kada melihat tubuh si mayat. Nah, jadi wajib atas yang memandikan dan yang menolong dia, tukang mandi itu. Tukang tolong tuh udah boleh melihat aurat, apalagi tukang lihat. Penonton aja makinnya jangan nolong. Nah, makanya jangan menonton supaya jangan terlihat macam-macam. Nah, padahal dilihat menonton lo. Kalau orang memandii dan menolong kan memang ada maslahat bang modelnya untuk melihat dakawakadah misalnya. Itu gen disuruh untuk menjaga. Apalagi nang kada dia punya tugas apa-apa sekadar menonton. Nah, makanya jangan nonton supaya jangan melihat badan si mayat, baik aurat maupun kada aurat. Dan satu suku daripada keduanya, pokoknya bagian apa aja nang antara pusat dan lutut, itu si tukang mandi dan yang menolong wajib memelihara mata, jangan menilik kepada bagian aurat tadi. Karena menilik yang demikian itu haram dengan tiada karena hajat. Mun ada keperluan tuh menilik aurat, melihat aurat si mayat, hukumnya haram. Amun ada hajat. Melainkan jika ada ia suami atau istri, maka tiada haram menilik barang yang antara pusatnya dan lututnya jika tiada dengan syahwat. Nah belain kalau tukang mandi ini, laki mati bini mandi, bini mati laki nama mandi, bisa laki mau mandi, itu kada masalah, boleh aja. Bolehlah laki dimandi oleh bini, bini dimandi oleh laki, boleh aja. Walaupun dalam mazhab kita kada abdal. Nah abdal itu nama mandi keluarga kita. Mun ada yang bisa, entah. Munnya kada dia juga keluarga kita, baik abah kah atau si anak kah atau dong sanak kah, sesuai dengan urutan asabah tuh. Nah nyar orang lain, orang ajnabi.
boleh hai suami istri, tapi urutan berikutnya tetap didahulukan nang sejenis walaupun ajnabi ketimbang istri memandikan suami, tapi boleh aja. Bahkan dalam kitab boleh istri memandikan jasad suaminya walaupun istri itu habis masa iddah dan kawin dengan laki-laki lain. Jangan salah paham nih. Kasusnya kayak ini. Nah, itu kasusnya. Bukan jangan salah paham nih. Tujar tuh mantan lakiku nang 2 tahun yang lalu itu sini mati aku mandiin. Dia mau itu tidak hubungan lagi. Nang kisah bini boleh mandi laki meskipun bini sudah habis masa iddah dan sudah kawin dengan laki-laki lain. Kayak ini kisahnya. Bini ini betianan, parak dia beranak. Lalu laki mati. Nah, apa dia tak kajut-kajut bini laki mati. Maunya betianan parak beranak dah pas tak beranak. Mbah dengar laki mati. Kan bini itu bila laki mati, bilanya betianan masa iddahnya sampai melahirkan. Kada lewas kada mbah mati beranak habis masa iddah. Misal langsung kawin bini itu dengan laki lain, misal talalojen. Jadi kada ada istilah 4 bulan 10 hari lain. Itu mun orang bininya kada hamil. Amun bini kada hamil mati laki itu wajib si bini beriddah 4 bulan 10 hari. Kalau inya hamil iddahnya sampai melahirkan. Lawas sampai melahirkan tergantung lo kok. Tergantung lo kok. Jadi memang parah deh nak beranak mati laki bakajut takajut bini langsung ke beranak. Setengah jam aja antara laki mati lawan bini beranak habis masa iddah langsung kawin misal. Nah bolehlah mandi laki masih boleh jar ulama karena masih ada hak istri hak suami yang ada pada istri. Itu aja pang kasusnya. Kasusnya lain kada kawa. Ai panah lain pisahan dia lawas kawin warna lain mati mantan laki mana mandiing itu lain pulang kisahnya. Itu boleh aja bang. Lo kan misalnya pemandian nih bini mati mandi seorang aja silakan kada melanggar boleh aja. Cuma kada abdal bang Tuhan. Jadi lain mun bini laki mandi, nah itu manilek aurat si laki nang mati atau si bini nang mati itu kada berdosa selama kada ada syahwat. Jadi jasidin melainkan jika ada ia suami nang memandii tadi, bini mati atau istri nang memandii, suami nang mati, maka tiada haram menilik tu melihat barang yang antara pusatnya dan lututnya jika tiada dengan syahwat. Adapun menilik antara pusat dan lutut karena hajat. Tukang mandi ini kada kawa kada melihat, mungkin ada sesuatu nang kada kawa kada dilihati. Misalnya nih, seperti mengetahui tempat yang terbasuh atau tiada terbasuh, maka tiada haram. Walaupun itu bagian aurat karena ada hajat tadi. Dan sunat bagi yang memandikan dan yang menolong dia memeliharakan matanya daripada menilik kepada barang yang lain daripada antara pusat dan lutut, karena menilik kepada yang demikian itu dengan tiada syahwat menyalahi yang terutama. Maksudnya kalau nya bagian selain aurat, sunat tukang mandi nang menolong dia untuk tidak melihat, menjaga diri dari melihat bagian nang kada aurat dari si mati tadi. Kalau melihat juga pang tanpa ada syahwat, hukumnya khilaful aula, menyalahi yang terutama, kada makruh pang. Cuma sunat kita jaga selama kawa kada melihat, ya cukup pang pakai kain tadi itu badan si mayat, cukup kita mandi dengan disiramkan air, kainnya kan kada kandel juga kan, mas sampai ya banyu ka bagian tubuh si mayat nang di bawah kain tadi. Nah itu hukum melihat. Hukum melihat. Bermula hukum menyentuh bang. Sama aja banget lagi itu loh. Bermula hukum menyentuh seperti hukum menilik juga pada yang tersebut itu. Nah artinya orang yang memandii kada boleh menyentuh bagian aurat mayat dari pusat sampai lintuhut kecuali pakai lapik. Kada boleh nang langsung kada boleh lapikan nih, kada boleh. Melihat haji dilarang tadi, apalagi menyentuh. Mana bangetnya menyentuh melihat? Maulah menyentuh kalau melihat. Mau ber loh. Melihat kada menyentuh itu nyatai kawa. Nah melihatnya juga boleh, apalagi
menyentuh. Karena menyentuh itu lebih parah daripada melihat. Nah, jadi bermula hukum menyentuh seperti hukum menilik jua pada yang tersebut itu. Nah, selesai itu. Nah, jadi bila tukang mandi itu tata cara adabnya tuh. Dan sunat mengurut perut mayat dengan tangan kiri supaya keluar najis daripada perutnya. Jadi sebelum proses pemandian ini kan masih mukadimahnya ini nih. Jadi sunat perut si mayat itu diurut dengan tangan kiri. Mengeluarkan kalau ada lagi sisa-sisa kotoran di perut tadi, dipipicik sedikit. Jangan dihindik. Dipipicik ala kadarnya aja. Apalagi kan jarang semalam biasanya dubur si orang mati itu kada lagi kayak kita waktu hidup nih. Kalau kita waktu hidup kan rapat, hendak ngeluarkan tuh kada bahagian, kada tak keluar, kecuali sakit perut banget, kada bahagianan lagi. Nah orang mati itu kan kada lagi punya kekuatan kerucutnya itu dari lagi. Jadi ibarat di perut-perut tuh, munnya memang tahinya tuh agak lembek keluaran tuh inya. Kecuali tahi karas, tahi yang membatu. Nah itu bisa tetanggalnya sedikit dikeluarkan. Nah, jadi sunat mengurut perut mayit dengan tangan kiri supaya keluar najis daripada perutnya. Maka perintahnya, maksudnya kayak pacaranya. Ini entahlah adakah orang yang memperhatikan kayak ini. Ya paling kada urut biasa barang. Nah praktik nang bujur kayak ini. Didudukkan mayit. Mayit itu didudukkan. Kan mayitnya berubah. Dibangunakan cuma kada duduk nak kayak kita nih bang, didudukakan behiring kayak ini nah kepala sini kada nang caget tuh duduknya kada behiring kayak ini, jadi dibangunakan modelnya tuh, didudukkan mayit dengan perlahan-lahan serta dicenderungkan ia sedikit kepada pihak belakangnya, kada nang caget tuh duduknya kada nang behiring kayak ini setengah berubah kada berubah bang, diangkat. Jadi jasin serta dicenderungkan ia sedikit kepada pihak belakangnya, belakang mayit, mundur ke belakang tuh. Dan disandarkan belakangnya kepada lutut kanan yang memandikan. Belakang mayit disangga lawan lintuhut tukang mandi, lintuhut kanan. Ini kan ada kayak praktiknya. Ustaz Ainul ada kayak itu suah. Ada. Kita baca dulu. Halo, kan aku mempraktikkan dulu. Kita ulang ini supaya tahu nih posisinya. Bisa praktek kamu kakeknya. Si panang urah mati. Cuma ini nang koros ya nang lambak tuh. Locot kapan bangunakan. Jadi kita ulang. Jadi bahwa didudukkan mayit dengan perlahan-lahan serta dicenderungkan ia sedikit kepada pihak belakangnya. Maksudnya kadang caget kayak itu kada. Nah kayak setengah anak berubah. Dan disandarkan belakang si mayit kepada lutut kanan yang memandikan. Dan disanggakan belikat, ini belakang sini, belikat mayit dengan tapak tangan kanan nang memandi dan tengkoknya, nih nang di tengah-tengah di belakang guru nih nah, dan tengkoknya dengan ibu tangan. Jadi telapak tangan ke belakang, tengkoknya ke belakang sini. Lintuhut menyangga belakang, belikit koti lawan ini, ibu jari andak ke belokok ini. Wanila. Tukang mandi harus wani loh. Lo nang kokorehing jadi nih mandi loh. Cepat malah pas loh. Ada kayak itu loh. Jadi dan disandarkan belakangnya kepada lutut kanan yang memandikan dan disanggakan belikat mayit dengan tapak tangannya kanan dan tengkoknya dengan ibu tangan supaya jadi diandak tuh di belakang kepala nih ibu jari tadi supaya jangan bergerak-gerak kepalanya, supaya jangan kulang kaling kepalanya, kan orang matinya lama kulang kaling kan, disangga lawan belokoknya lawan ibu jari. Kemudian maka diurut-urut perutnya dengan tangan kiri berulang-ulang serta kuat yang sedikit, jangan serta kuat yang keras, ditekan pang ala kadarnya, jangan bihimat. Kenapa jangan berkeras-keras? Karena menghormati mayit.
Mun bepicik nabi himet kan ini kada menghormati si mayit ngaranna ini. Maka itu praktek untuk mengeluarkan sisa kotoran yang ada dalam parut. Nya kalau orang tuh tuhuk da uyuh, kada makan orangnya, bulan dah kada makan, itu mungkin kotoran tapi ada lagi. Ani makan kada ada. Amun orang mati nang mendadak nang kakanyangan deh. Itu bisa banyak kotoran nang keluar tuh loh kok. Kada cukup sekadar direnayakan aja keluar aja sorangan. Ya mungkin ada nang kawa keluar sorangan nang parak-parak duburnya. Nanti bakal dalam kada dibantu dengan dipijat-pijat diurut-urut bisa kada keluar kayaknya. Khawatirnya masalahnya kayak ini. Kalau kada kita urut-urut maka orang ini mati mendadak. Makan banyak. Awak lemak loh. Akhirnya kena imbah selesai mandi keluar pulang najis. Itu pulang diurus. Imbah jadi apa itu dikapani, tak gerak-gerak karena awak lemak keluar pulang najis. Itu harus dibersihi. Jangan dikuburakan, jangan disembayangkan mun masih benajis. Kan timbul kada sahajain sembayangnya kaina. Nah itu tuh jadi reportnya. Kalau orang tadi kemungkinan kotoran masih banyak dalam parut tadi. Jadi diurut-urut kan imbahnya setengah badabah tadi dah urut bagematan. Ini praktik teorinya nih, praktiknya bapak ada suwe. Toko mandinya ada suwe loh. Jadi ditekan jangan keras-keras ya Sidin, agak kuat sedikit cuma jangan keras benar. Karena menghormati mayit. Karena menghormati mayit itu wajib. Dan salah satu menghormatinya ya tadi jangan ditekan keras-keras. Tuh kada menghormati si mayit garnya. Dan hendaklah ditono setanggi. Ditono tuh dibakar. Setanggi itu ya dupa untuk mengharumkan ruangan. Kalau kan ada kotoran yang tadi keluar, kan baunya kada nyaman. Jadi tertutup bau kotoran yang kada nyaman lewat bau dupa. Atau ya kita kan harum-haruman. Bakar dupa. Dupa na harum. Jangan dupa nang kaya manyan loh. Tangan buan sebelah. Dan hendaklah ditono setanggi, dibakar setanggi pada ketika itu. Dan pulang diperbanyak mencucurkan air supaya samar bau yang keji. Nah, jadi sambil ada nama urut, nama membantu tadi sirami kemaluan Sidin. Kalau ada tahin yang keluar tadi supaya jangan berbau, supaya baunya jadi samar. Tambah pulang tadi ada dupa nang dibakar. Dan sunat manono setanggi di sisi mayit daripada permulaan matinya hingga kesudahan mandinya. Jadi ketika sudah meninggal mulai bakar setanggi, bakar dupa tuh di sekitar mayit tadi, di ruangan tadi, sampai tuntung mandi. Bila habis tambahi, bila habis tambahi. Nah selesai dah membersihi tadi tuh mengurut-urut tadi nih selesai. Nah maka direbahkan mayit itu bertelantang, hanya rebahkan biasa bertelantang. Dan dibasuh dengan tangan kiri akan dua kemaluannya, yakni kubulnya dan duburnya, dan segala najis yang ada pada kelilingnya seperti istinja orang yang hidup, dan wajib membalut tangannya dengan perca. Perca itu kain, supaya jangan tersentuh tangannya pada aurat mayit, karena haram menyentuh barang yang antara pusat dan lututnya dengan tiada berlapis. Nah, jadi setelah selesai tadi kita mau urut-urut, rabahkan. Nah langkah berikutnya diistinjai. Siapa nama istinjai? Siapa kata sarahai? Cuma biasanya kan ada suruh orang rajin mau ada isi anak lelaki itu nama istinjai. Kadang mesti pang, cuma bagus saya anak aja kan nama istinjai. Nah cuma mesti tangan berlepik dan tangan kiri kubul dibersihi dan sekitarnya. Kan kada dibuka pang badi haharakan itu. Kada yang ditelanjang itu orang matinya. Dubur dibasuhkan cuma kubul hulu beduhulu hanyar dubur. Kita tuh bila bihira kan pasti bakamih dulu kok. Napa beduhulu bebesu bakamih kah? Bebesu bihira beduhulu. Kita kan mun bakamih kah bakamih je. Kalau kita bihira mesti bakamih. Ada lah bihira kada bakamih. Sakade dulu kok orang bihira ada bakamih. Paling-paling tak cerit lu. Nah jadi mun kita istinja itu napa nang bedulu? Muka ke belakang kah? Muka bedulu. Bersihi lo muka, hanya ke belakang. Jangan terbalik. Karena mun terbalik ke belakang bedulu bisa kada bersih. Sapukan ke muka.
pas muka rigid. Dulu kok kada bersih belum nih nang di belakang untuk kamu kari disapuakan. Akhirnya pas nang di muka bebau tahi itu loh. Jadi muka lu hanyar belakang. Nah kayak itu juga istinja orang mati tadi. Muka dulu bersihi istinja. Kan dirasakannya bila pinang kasat deh kayak kita bebesuh tuh. Pinang kasat-kasat ya deh. Kasat-kasat dijapai kasat bersih tuh dah. Perlu kan dicium? Dicium kajian Ustaz Ainul. Kalau saya dicium gitu. Nah, jadi toko mandi tuh cium. Kalau saya dicium gitu. Ikam belum bersudah ikam cium kah nyara ampe. Cium, masih mano pulang. Cium, bertengah jam di besok ada jampe. Pas kebetulan nang keluar tuh tahi jenis nang kuat baunya. Makan apa kah? Ada kan tahi nang kuat baunya. Bersabun. Masih asa adek dulu. Nah, jadi ketika memang pin asa kasar dah, dugaan kita bersih ya deh. Kalau tangan dicium berbau, itu nang najis tangan, bukan burit. Nang berbau di tangan kan di burit kah? Tangan mah dicium, batin tanganan najis. Tangan di besuh, kalau saya burit di besuh. Amun hendak yakin burit di besuh, cium buritnya. Kawal kan lo, kada kawal lo kok. Nah, jadi bila secara secara zan kuat dengan kasat tadi sudah rasa bersih, kalau sudah dicium tangan. Ya ini selesai dah. Kalau tangan memang berbau, tangan jangan dibesuh. Kalau usah mana rusakan bebesuh, ini tengah jam bebesuh kalau jampi, belencet dulu. Ya kadang-kadang ada yang terlalu apik lah. Jadi jelas aku aja mau cium masih berbau, aku tapi aku besuh terus sudah bulit. Setengah jam kah berapa? Masih berbau tuh. Nang berbau tuh tangan, bukan gitu. Jadi tangan aja najis loh. Nah, jadi distinjai tadi balapik tangan kiri. Istinja dari kubul holo hanyar dubur dan mesti balepik nih. Kemudian setelah selesai dah istinja nih, napa pulang berikutnya. Kemudian maka dibuang perca itu, hanyar diganti nang lap tangan tadi. Jangan itu disapukan ke awak pulang bekas nang burit, ganti kainnya pulang. Dan dibasuh tangannya yang kena najis kalau memang ada kena najis. Maka dibalutnya pula dengan perca yang lain. Ambil pulang kain yang baru. Leletakkan ke tangan kiri. Untuk apa ini? Karena membasuh najis yang ada pada badannya. Badannya pulang digosokkan. Kalau ada najis kah? Orang tuhok oyosi din kan kada mustahil ada najis napakah? Kami nang kada tabasuh napakah? Hanya badannya pulang. Digosok dengan tangan nang kita balut dengan kain tadi. Maka membalut tangannya dengan perca karena membasuh najis pada yang lain daripada antara pusat dan lutut itu sunat juga. Kalau untuk kemaluan tadi wajib pakai kain tangan, boleh langsung. Kalau untuk menyucikan najis yang ada di badan kada wajib, boleh aja langsung digosok. Kada pakai lapik, cuma sunat pakai lapik. Kemudian selesai membersihi awak kalau ada najis, maka dibuangkan pula perca itu, ganti pulang nang di tangan tadi, kain nang di tangan tadi, dan dibalutnya telunjuk tangannya kiri dengan perca yang lain yang dibasahi dengan air. Lalu telunjuk kita ini sebutin lagi nang ketiga nih, telunjuk dililit dengan kain dibasahi. Sagan apa ini? Maka disugikannya dengan dia akan segala gigi mayit seperti perintah bersugi orang yang hidup juga. Hanya digosokkan gigi mayit, besiwak modelnya tuh. Lain sikat gigi ada tuh disikatakan kan dia. Cukup telunjuk nang dibalut dengan kain, sikatakan kayak gigi si mayit tadi. Nang kayak orang besiwak orang hidup, Jesiden. Dan jangan dibukakan giginya supaya tidak termasuk air ke dalam perutnya. Kau cukup kita susupakan tangan ke gigi. Kadusah lang berbuka muntong dibawakan muntong. Ini tak buatan macam-macam kamu muntong sidin. Maka disucikan kedua lubang hidungnya pulang dengan kelengkeng kiri yang basah supaya keluar barang yang di dalam hidungnya daripada cemar atau kotoran. Setelah itu maka diwudukan akan dia dengan wudu yang sempurna seperti wudu orang yang hidup 3 kali
3 kali serta dengan dikumur-kumuri mulutnya dan dimasukkan air ke hidungnya, istinsak. Dan dicenderungkan kepala mayit tatkala dikumur-kumuri dan memasukkan air ke hidungnya supaya tiada masuk air ke dalam perutnya. Nah, jadi setelah selesai disugii, disiwaki, nah hanyar diudui. Kayak apa udunya? Kayak udu orang hidup tuh, Bang. Sunat-sunatnya dikerjakan, diantaranya baca bismillah, kemudian dikumur-kumuri si mayit tadi, dimasukkan air ke hidung. Cuma bila mengumur-umuri, bila istinsak, hiringakan kepala sidin supaya jangan menyebeti lantang nih kan, dikumuri tetagok kan, nah hiringakan. Bang, orang mati, ini orang mati kerja malawan lagi itu loh. Tergantung kita nah hidup, Pak. Cuma kita ini takutannya orang mati daripada orang hidup. Mestinya yang ditakutan itu orang hidup. Orang hidup bila tersalah lu bisa tampilin sidin loh. Orang mayat demon nyata lama sakit. Anu hidno, anu istinsak nih tabuat misal ke hidung kali saya menyari kia. Mati juga sidin loh. Nah, cuma dihiringakan, dicenderungakan supaya jangan kemasukan ke dalam parut kena benyo tadi. Dan disucikan dengan kayu yang lembut, daki yang di bawah kukunya. Kalau kuku sidin panjang ada bedeki. Nya bila orang kuku panjang, kadi nggak tatak sebelum mati nih. Pas mati deh jangan ditatak. Siapa panjangnya? Kadinya dia melihat kelihatan orang kuku panjang maka hirang pulang. Itu paling bersih hirangnya aja. Jangan ditatak lagi. Mati bang deh. Jangan menatak tuh sebelum mati. Pinang gering sidin kuku sidin panjang. Pinang banget pang sidin dah tatakiakan sebelum mati. Amun sudah mati kada tatak jangan ditataki lagi. Ada boleh ditataki lagi. Itu itu memacul anggota si mayat jadinya gitu. Jadi kalau ada kotoran bersihi. Kalau nyempinang karas pakai bilah aja sidin, pakai korek api kan apakah mengorek-orekakan kalau memang kotoran di bawah kuku tadi sulit untuk dihilangkan. Nah, jadi sidin dan disucikan dengan kayu yang lembut. Kayu nang kada karas, kayu nang halus bang, kada kayu nang genel bang. Deki yang di bawah kukunya dan yang di perlipatan talinganya pulang. Kalau ada deki di perlipatan talinga sini jarang tabe bersih, nah bersihkan situ. Setelah itu, nah selesai dengarannya. Bukan kan wudu sudah selesai sudah, tinggal mandi aja lagi. Kawalah mengingatkan tahapannya. Dia dah kan pindah nak jadi tukang mandi kau mati. Karena kita ulangi tahapannya. Jadi setelah selesai diudui, lengkap sudah. Nah hanyar mulai dimandi. Maka setelah itu maka dibasuh kepalanya serta mukanya. Kemudian maka dibasuh jenggotnya dengan air daun bidara atau barang sebagainya. Mulai dah dimandi. Cuma air pertama yang kita mandikan air daun bidara orang beheri. Jadi kita ini air sabun. Nah, apa dulu kepala. Jadi kita mandi orang hidup nih gen. Mandi wajib kah, mandi sunat kah itu dahulukan kepala. Kenapa tang? Karena kepala anggota paling mulia. Dahulukan dibasuh. Anggota yang mulia nih. Jangan awak berdulu, kepala berdudi. Kepala berdulu. Mandi orang hidup kepala berdahulu, mandi orang mati kepala berdahulu. Karena kepala kan di kepala ini banyak anggota yang mulia-mulia, ada mata, ada hidung, ada mulut, ada telinga, kepala didahulukan. Jadi kepala dan mukanya disiram dengan air daun bidara, air sabun tadi. Hanyar mun bejenggut, hanyar ke bawah. Jangan mulai jenggut ke atas, mulai atas ke bawah. Kepala hulu, hanyar jenggut kalau memang bejenggut. Nah memang jenggut tabel. Jenggot 2 ular nih ada parodi istilah membasuh. Dan jangan didahulukan membasuh jenggot daripada kepala. Jangan bulu jenggotnya kepala loh turun ke bawah ke jenggot tadi tuh. Supaya jangan turun air dari kepala ke jenggot. Karena mun jenggot berdahulu hanya kepala, karena belum masuk kepala turun pulang benyu ke jenggot. Ya kan miring bang, bertinggi kepala tadi. Maka berkehendak pula kembali membasuh jenggot dan disisir rambut kepalanya
dan jenggotnya dengan sisir yang jarang. Sisir nang, jangan sisir nang sore nang tabel, sore nang jarang. Dengan perlahan-lahan. Begemet yang menambah anggus. Miung kosot bujurakan begemet. Jangan dianggus-anggus. Paculan dan buturang. Perlahan-lahan aja. Sorenya sore nang jarang pulang. Supaya sedikit yang terjatuh rambut. Jak ibat tagugur kada banyak tagugurnya. Dan supaya sedikit yang terjatuh rambut dan jenggotnya. Maka yang tercabut itu hendaklah dimasukkan akan dia ke dalam kapannya. Jangan dibuang. Waktu disuruh itu ada yang pinang pacol rambut atau jenggotnya, bulik akan ke kapan kayaknya. Jangan dibuang. Wajib ditanam. Supaya ditanam ia sartanya. Karena memuliakan dia, karena memuliakan si mayit tadi. Setelah itu maka dibasuh sebelah badan yang kanan yang di hadapan mula-mula daripada leher yang di sisi mukanya hingga sampai kepada tapak kakinya. Jadi setelah kepala selesai dibasuh dengan air sabun tadi, nah hanyar bagian kanan muka. Belakang kainah. Kannya berabah bang. Nah berabah itu bagian kanan muka dari leher para kepala sini sampai ke betis, ujung betis kanan. Sampai telapak betis kanan. Kita ulang. Ini tadi. Setelah itu maka dibasuh sebelah badannya yang kanan. Yang di hadapan. Bagian atas, bagian muka kita tuh. Yang di belakang kainah. Yang di hadapannya mula-mula daripada mana? Daripada lehernya. Nang di sisi mukanya. Hingga sampai kepada tapak kakinya. Selesai dah. Dengan banyu sabun juga masih ini. Kemudian maka dibasuh sebelah badannya kiri yang di hadapan, nang kiri tiba ke muka pulang. Seperti membasuh sebelah badannya yang kanan juga. Nah selesai dan di kiri muka, kanan muka sudah, kiri muka sudah. Kemudian dibaringkan akan dia pada lambungnya kiri. Nah setelah itu kita hendak membasuh bagian kanan belakang. Kayak apa caranya? Dengan cara dihiringakan ke kiri. Nah, ke lambung kiri hiringakan. Supaya kau membasuh bagian belakang nang di kanan tadi. Mana tadi? Kemudian maka dibaringkan akan dia pada lambungnya kiri. Dan dibasuh sebelah badannya yang kanan yang pada pihak belakang mula-mula daripada lehernya yang di sisi tengkoknya. Nih tibak belakang tengkok nih, belakang gulu. Hingga sampai kepada tapak kakinya. Kemudian maka dihiringkan ya kita tuh. Pula akan dia pada lambungnya yang kanan. Hanyar pulang, hiringkan ke kanan. Untuk kenapa hiring ke kanan nih? Dan dibasuh sebelah badannya yang kiri yang pada pihak belakang seperti membasuh sebelah badannya yang kanan juga. Dan jangan diulangi membasuh kepalanya dan mukanya karena sudah hasil maksud dengan membasuh keduanya pada permulaannya. Hanya dimulai membasuh daripada lehernya yang di sisi mukanya. Kan tadi muka sudah, kepala sudah. Jadi yang berikutnya mulai gulu, jadi ke betis. Jangan mulai kepala lagi, sudah dia sini dari kepala tadi. Karena sudah hasil maksud dengan membasuh keduanya pada permulaannya. Hanya dimulai membasuh daripada lehernya yang di sisi mukanya dan yang di sisi tengkuknya juga. Karena kepala sudah, jadi untuk kanan mulai leher aja lagi ke bawah. Kiri mulai leher ke bawah. Belakang mulai tengkuk ke bawah. Kanan kiri tadi nih. Kepala sudah tadi kan. Nah itu sekali mandi dengarannya. Menggunakan air sabun. Masing-masing 3 kali, kepala 3 kali, kanan tadi 3 kali, jadi sekali ya Allah, sekali 3 kali kah? 3 kali ya, 3 kali air sabun, karena hanya berikutnya air biasa, air pembersih air sabun tuh, hanya karena nang berikut nang ketiganya hanya air nang sedikit diberikan
kafur, jenis harum-haruman. Kayak apa caranya? Kayak tadi juga. Jadi mbak selesai nang kisah air sabun tadi, hanya pulang air biasa. Kepala 3 kali, kayak kamu jenggot. Hanya pulang badan tiba ke muka, kanan muka, kiri muka, hanya diringkan ke kiri untuk belakang kanan, hanya diringkan ke kanan untuk belakang kiri. Nah selesai dengan itu pulang. Hanya pulang air nang sedikit bercampur dengan kapur. Nah tuntungam deh. Wudu sudah dehnya. Di awal tadi dah. Najis sudah dia dibersihi. Jadi mandi itu tinggal mandi aja lagi. Najis sudah dibersihi, awak sudah digosoki. Kemudian orangnya sudah diudui pulang. Nah, jadi mandi yang terakhir. Selesai dengan air kapur tadi, ya selesailah proses memandikan. Dan haram meniarapkan mayit ketika memandikan dia. Nah, dia boleh ditiharapakan. Anak besok belakang nih, tiharapakan lu. Kada boleh ditiharapakan. Karena menghormati dia. Nah, karena meniarapakan itu dianggap melecehkan orang mati. Kada menghormati orang mati, kada boleh. Dan disunatkan pada segala perintah membasuh yang tersebut itu bahwa ditolong dengan air daun bidara dan barang sebagainya, seperti bahwa dimandikan akan dia dengan air bidara, kemudian maka dimandikan pula ia dengan air yang menghilangkan air bidara, kemudian maka dimandikan pula ia dengan air khalis, air murni daripada kepalanya hingga kakinya, seperti perintah yang tersebut itu. Inilah 3 kali mandi. Dibilangkan sekali mandi juga karena mandi dengan air bidara dan mandi dengan air yang menghilangkan air bidara tiada kebilangan, kada terhitung mandi. Karena berubah air dengan daun bidara, maka yaitu tiada menggugurkan akan wajib, hanya mandi yang kebilangan yaitu yang dengan air khalis yang paling paampihan. Hanya mandi yang kebilangan yaitu yang dengan air khalis juga, maka yaitulah yang menggugurkan akan wajibnya. Nah, jadi nang mandi nang sah tu di paampihannya dengan air bidara, air sabun kita itu kada mandi belum karena itu mukaddimah aja hanya. Lalu air nang menghilangkan air bidara itu kada mandi juga masih ngaran jaisidin karena airnya berubah. Kada suci menyucikan. Nang ngaran mandi nang menggugurkan kewajiban iya nang paampihan tuh. Air halus, air murni ngeja kita tuh. Ya cuma supaya ada harumnya buati sedikit haruman. Tapi dalam fikih disebutkan haruman nang kada merubah sifat air. Amun kebanyakan kayaknya timbul berubah sifatnya, katara banget berubah sifatnya, kan kada suci menyucikan, akhirnya pas kada sah mandi. Itu tuh jar dulu sifat tuh. Kalau sidin tuh sarik kadang-kadang dibuati air kapur barus tuh. Sifat tatai rumah penyesuai ID. Tahu lah ikan penyesuai tatai rumah ani tuh. Bahari kan sin pemandian itu. Tahu lah buat udah tuh anak-anak. Sidin tuh bila mandi ada mau kapur barus sidin. Apalagi nama lahak baunya tuh, minik mencium. Masalahnya tadi kan dalam kitab disebutkan air yang mensahkan mandi itu yang baju pampihan tuh. Bilang itu karena kebanyakan kapur barusnya sehingga kada lagi air suci menyucikan, kada sah mandi, timbul berdosa berataan. Dimandi iya aja, dimandi iya cuma mandinya kada sah. Kenapa kada sah? Karena kada memenuhi peraturan syarat mandi. Syarat mandi itu syarat pertamanya air yang digunakan harus air nang mutlak suci menyucikan. Kalau air selain air mutlak kada sah mandinya. Nah, yang merubah air ampih jadi mutlak tercampur sesuatu nang suci yang menyebabkan berubah sifat air baik bau, rasa maupun warna dengan perubahan nang ketara sehingga kada lagi disambat air. Disambat orang kabenyu kapur barus. Nah, kada lagi air suci menyucikan. Maka itu nang menjadi penggugur kewajiban mandi, timbul mandi kada sah. Baik kada kapur barus sakali. Baunya nang tahu buhan nungun bepet itu asa kada harum-haruman gitu. Minik mencium. Saiki itu apalagi banyak lamari kan ada bidu-bidu supaya kada apa tuh. Kada lipas ka kada napa ka buati kapur barus. Kannya menguap tuh takuhop di dalam lamari. Nyaman lah baunya kira baju pakai gitu. Bawa ke masjid. Beritahu orang belima narabelum
Seorang minyak bau harumnya lain harum na nyaman, harum nang mula minik tuh. Dan memang dalam sarah kitab tuh kapur dimaksud tuh ya kapur jenis harum-haruman bejaannya. Jenis harum-haruman. Kalau kapur barus tuh harum-haruman lah. Masalahnya lu kok taparangguh ngaran. Kan dalam kitab kapur. Nah ini kapurnya juga jadi kita. Padahal di kitab tuh maksud kafura tuh kapur harus memang bahasa Arab kapur. Dan itu jenis harum-haruman. Lain kapur nang tahu kapur baruskah diartikan. Nah itu tuh nambulah masalah tuh. Mau hendak juga saikit je, mau hendak juga nanti ada usah. Atau ganti lawan banyu kambang pula punya harum bener. Berubah jadinya ampih jadi banyu biasa, banyu kambang orang nyambet nah kada suci menyucikan dia juga ngarannya. Nah, jadi ini diingatkan tuh Jasidin hanya mandi yang kebilangan nang sah tuh Jasidin yaitu yang dengan air khalis, air murni nang kada bercampur nang bidara, kada bercampur sabun tadi nih. Maka yaitulah yang menggugurkan akan wajib tadi. Sedikit lagi. Dan sunat kemudiannya mandi yang kedua, ini sekali deh. Dan yang ketiga seperti mandi orang yang hidup juga. Kan tadi kan hitung sekali aja hitungannya hanyar. Pertama air sabun, kepala wan muha. Hanyar bagian kanan muka sebelah kiri muka, belakang kanan, belakang kiri. Pakai air sabun sekali di hitungannya gitu. Hanyar air khalis. Anak gaya cara kayak ini. Bukan hanya air penghilang air sabun. Kepala sekali sebelah kanan muka, kiri muka, belakang kanan, belakang kiri. Hanyar yang ketiga air khalis. Hanyar ulangi pulang dari awal. Air sabun pulang bisa juga kayak itu. Bisa juga sabun lu 3 kali mau juga. Hanyar air penghilang sabun 3 kali pulang. Hanyar air khalis pampihan 3 kali mau juga. Boleh aja boleh helet. Sabun holo sekali. Air penghilang sabun pulang sekali, air khalis sekali. Ulang pulang sabun pulang sekali, air penghilang sabun pulang, khalis pulang. Ulang pulang sambilan juga ngarannya. Bisa juga sabun dulu. Penghilang sabun 3 kali, hanya air khalis 3 kali. Tasarah aja mana kena mandak. Maka jika tiada hasil suci dengan 3 kali mandi, misalnya hendaklah ditambahi hingga suci. Nah 3 itu kalau memang hasil maksud dari mandi dengan 3 kali tadi. Munnya ternyata kalau cukup 3 kali tambah aja sih dia. Kayak kita tuh tayamum. Kayak wudu kan sama aja juga. 3 kali deh. 3 ada nang kadir kana lagi. Tambahi. Taginya 3 deh. Mau kada cukup tuh belum. Kada bersih sunyaan kada ampih belum nolongan. Sama tayamum tuh. Waktu kita ternyata basuh nyapu muha. Selesai. Pen ada asa kada tersapu. Tambahi sapu isi kada sini nih. Maksudnya itu kada sakali itu kalau punya hasil ya deh. Munnya kada hasil mesti ditambahi. Jadi maka jika tiada hasil suci dengan 3 kali mandi hendaklah ditambahi hingga suci. Maka jika hasil dengan genap seperti 4 kali atau 6 kali maka hendaklah dikasali 5 kali. Digenjili 5 kali. Kasal itu genjil. Atau 7 kali, 6 bersih dah, tambah sekali supaya 7, supaya genjil. Dan jika hasil suci dengan 3 kali mandi, genjil dengan ini, maka janganlah ditambahi atasnya. Intinya bila inya kurang, tambahi. Bila inya belum genjil, tambahi lagi supaya genjil. Nah, hanya kena syahdan. Diketahui daripada yang tersebut itu bahwa hasillah 3 kali mandi itu daripada 9 kali mandi. Maka pada menghasilkan yang demikian itu 2 kaifiat. Yang kita sebut mandi sambilan. Cara mandi sambilan ada 2 cara Jasidin. Ini mandi orang mati 9 kali ngarannya tadi. Udah sambat mandi sambilan. Kaulah mengatakanlah urutan dari awal. Ini orang mati sudah siap dah segala pemandiannya sudah kita andak. Banyunya sudah disiapkan. Jadi awal-awal apa tadi? Orang mati dibangunkan. Loko diurut parutnya dengan tangan kiri. Munnya kau bangunkan, mun dah bangunkan sampai barang diurut akan itu.
Kalau memang diperkirakan kotoran itu masih ada di dalam, agak ditekan-tekan sedikit. Kan semalam itu sudah kita sebut waktu hanyar mati itu deh. Waktu kita tutup dengan kain itu parutnya sunat ditindih. Cuma kada dengan benang berat benar bang. Tujuannya ya tadi pertama supaya jangan kembung, yang kedua supaya kalau ada nang kawa keluar lagi kotoran. Nah ketika anak mau mandi, beristilah pulang tuh di perut. Kira-kira mina sudah asa habis dah, hanya dirabahakan. Begitu bang. Hanyar diistinjai dengan cara dibalutkan kain di tangan kiri untuk membasuh kemaluan dan sekitarnya daripada najis-najis tadi. Begitu selesai, ganti kainnya, dibalut lagi tangan kiri, lalu untuk membersihkan seluruh tubuh. Kalau ada nang kotor-kotor, nang najis-najis, nang tersisa. Habis itu buang lagi, balutkan telunjuk kita untuk menyikat gigi, mensiwaki orang mati tadi. Setelah selesai, diudui. Dulu kok apa ya? Diudui seperti wudu orang nang hidup, termasuk di antara sunat wudu dikumur-kumuri lawan diistinsyaki. Cuma bila berkumur-kumur istinsyak, dihiringakan kepalanya supaya jangan air masuk ke dalam perutnya. Nah sudah selesai diudui, sempurna dengarannya. Tinggal dimandii. Kepala berdahulu, hanyar bagian kanan atas, hanyar bagian kanan kiri, dari leher sampai ke ujung betis. Hanyar dihiringakan ke hiring kiri untuk basuh belakang kanan. Hanyar hiring sebelah kanan untuk basuh belakang kiri. Nang tadi dengan air sabun. Selesai dah. Hanyar lakukan pulang dengan air pembersih sabun. Kayak tadi juga. Hanyar dan dilakukan dengan air khalis yang bercampur sedikit dengan harum-haruman. Sekali dah. Hanyar ulangi 3 kali. Mau anak cara kayak itu. Nah selesai yam deh. Nyamannya nyambet. Mandi ini muka ininya mana bisa ya loh kok? Bisa lah. Bisa cuma mentalnya aja lagi kuat kadenya jadi masalah. Nah, cuma alhamdulillah kalau di zaman-zaman wah ini kan dia lagi pangkai orang beheri itu. Orang mati bisa pakoreheng tuh. Wah ini dah ibadat itu sudah modern dah. Tapi hendak lagi orang bakal kaji nang kayak beheri. Kalau beheri jadi kisah tuh memang ada nang kayak itu. Ada nabi kisah waktu mandi ini orang mati ini bulunya cakitan. Maulah kada kuat mental gitu. Ada juga bisa nama menjauhi itu loh. Ada kisah orang kayak itu. Yang bisa menjauhi itu bisa. Maulah kada kuat mental gitu. Kakaruan bisa tabukah gitu. Dan memang ada nak ada komentar. Duh ini aku sih kada jadi lain aja loh. Nang menggawil loh bang. Dan ya kisah coba tuh. Almarhum guru kuitan guru Haji Juhan almarhum dulu kan pemandian beri sih tuh Haji siapa Haji Imran kan sih Imran itu pemandian beri juga ya berkisah nih apa nih ada tetamu orang kayak itu nggak bisa menggawil orang mati bisa menggawil kan gini kan ngalih lo mandi kan bisa menggawil lo akhirnya kedua ini nama mandi ini siapa lagi jurang nang wani memandi mau kalau dimandi di mau ini suruh orang nunti kayak Haji Imran mbak almarhum. Ayo saya kira aku mandinya. Sampai selesai sini mandi, sampai mengapa ini selesai. Lalu ada orang batakon nang pamulaan nang takutan tadi. Pian adalah tatamu nang aneh. Ada ya sih din. Maaf pak, ada ya nak menggawil-gawil jadi situ aku. Bintu pang, ku bisiki aja sih din. Ada bacaannya kah? Ku bisiki aja sih din. Napa isinya? Kau nak mandi seorang, aku akan mandiin. Itu orang kuat mental itu wani bisiki itu mau kita, kada wani bisiki lo, kalau kau menjawab, namun dibisikin itu sintaran aja lagi. Jadi kau mandi ya kayak biasa lagi. Jadi harus kuat mental lo kok. Lo ada bacaan ini, bacaan itu, ada bisikin itu jadi aku. Anak mandi seorang kah? Anak aku akan mandi. Mana mandi seorang nah gayungnya nah mandi sudah. Apa ada capat ranah itu loh. Sanggup lagi kira itu nih. Tuh behari aja dia gitu ini kayak di lagi banget tuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu